Ya ndai hkying ten kaw na, dai ni anhte na la nga, Karai Kasang a mungga hpe e, anhte a wa rai nga ai, Sara Reverend Marit Hpung Awng kaw na shalai ya na ahkying ten rai nga ai. Ya dai ni, Karai Kasang mungga htawn tsun na ahkying aten ahkaw ahkang lu majaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Anhte chyawm n-gun la na matu ga baw gaw, Karai Kasang a magam hpe shabrawng ai amyu ngu ai, Karai Kasang a magam hpe shabrawng ai amyu. Karai Kasang galaw lai wa sai, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a madun dan ai lam ni hpe shabrawng ai amyu ngu ai lam re. Nu wa ni, dai ni anhte Hkristan tai ai, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai, Karai Kasang myit ra ai lam hku sa ai ngu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang ndai mungkan ga gaw e shabrawng na matu re ai. Ya anhte hti lai wa sai, 1 Petru laika daw kaba 2, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 9 hte 10 hta e, nsin kaw nna nhtoi de woi wa ai, mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat nam, shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu hkauhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai, ngu ai. Anhte hpe Karai Kasang lata la gaw, Karai Kasang shi a hpung shingkang dan hkung na matu re ai, ngu ai. Nu wa ni, anhte sara kaba ni, htaw hpu shawng hpu ba ni, shawng de na lam hpe dep dat ai ni galoi mung tsun nga. Anhte amyu ni gaw ji jaw, nat jaw, prat hta htum mat mai ai, ngu ai, nat a nsin kata kaw rawng nga ten hta gaw mat mat mai ai amyu ni re ai, nga i. Rai timung, Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a mungga ninghtoi hpe lu la nna anhte galu kaba wa. Ya ndai Petru, 1 Petru kaw tsun tawn ta gaw, ndai zawn rai nna mauhpa ninghtoi de woi wa ai wa dan hkung ai magam bungli hpe shabrawng lu ya myit ga, shabrawng lu na matu re ai, nga lam re. Ndai Petru a shagun dat ai laika lam hpe yu yu shaloi gaw, nawku hpung ni zingri zingrat hkrum wa ai ten hta e, Yerusalem mare na nawku hpung mung hprawng ra ai, yen ra, htaw shara shagup de e chyam bra mat wa ra. Dai Hkristan ni hpe, Yuda Hkristan ni hpe Petru gaw ndai laika hte n-gun jaw ai ngu lam re i. Nsin kaw na nhtoi de e rai wa sai, woi wa sai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ya lu na matu, anhte gaw lata la ai amyu tai sai, hkauhkam hkinjawng ni tai sai, chyoi pra ai amyu ni tai sai, ngu ai lam re. Ndai, nu wa ni, anhte Hkristan tai ai ngu ai a magam bungli kaba gaw, ndai 2 Korinhtu laika daw kaba 5, 2 Korinhtu laika daw kaba 5 de wa yu shaloi e, 2 Korinhtu laika daw kaba 5 kaji 20 hte 21 kaw gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, dai re ai majaw Karai Kasang gaw anhte a lata e shadum jahprang nga ai zawn, Hkristu a lam htinglet ya ai kasa ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai mu, ngu nna Hkristu a jaw e anhte hpyi nem ga ai. Anhte Hkristan ni a lit gaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe Karai Kasang hte htinglu htinglai wa hkra, Karai Kasang hpang de e woi sa wa hkra, Hkristu a lam, Karai Kasang a lam shabrawng na lit mung nga ai, ngu lam ndai kaw e kasa Pawlu tsun tawn ta lam re i. Ndai a matu she anhte gaw lata la hkrum ai ni, hkauhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu ni tai wa sai, ngu lam re ai. Nu wa ni, ndai kaw e, lata la ai amyu ngu ai. Ya, chyum mungga kaw gaw, Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang a lata la ai amyu ni re, chosen people ngu i, lata la. Mungkan ga gaw mungkan shinggyim masha ni law law nga ai kaw na, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai. Abraham hpe Karai Kasang shi lajang da ya ai mungdan de, Hkanan mung de wa shangun ai. Dai gaw e Isak, Yaku, Yaku a amying hpe Israela ngu nna amyu lakung 12 de hpang kaw na byin wa. Ndai amyu masha ni hpe Egutu mung kaw e bawng dung ai kaw na Karai Kasang woi wa, woi wa nna, Sina bum kaw du ai shaloi Karai Kasang gaw, nanhte gaw ngai lata la ai amyu ni re ai, ngu ai. Nye a masha ni nanhte rai sai. Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu, Karai Kasang a lam hpe shabrawng na matu, nanhte gaw ngai lata la amyu ni rai sai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe lata la. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi lata la ai amyu ni hpe hpa baw galaw a ta ngu yang, ndai amyu ni lam dam wa jang galoi mung lam shading sharai ai pyi, ndai amyu ni jam jau hkrum jang galoi mung hkye la, ndai amyu ni bawng dung htawng rawng ai kaw na mawai la. Dai hte maren, ndai amyu ni a lit gaw hpa baw ta nga yang, Hebre laika kaw tsun tawn ta gaw, shanhte a kamsham ai lam hpe shabrawng na matu tara hpe hkan ma ai, nga i. Karai Kasang a myit ra lam, Karai Kasang hpe Israela amyu masha ni kamsham ai lam hpe shabrawng na matu, Karai Kasang tawn ta tara hpe hkan ai, ngu. Tsun mayu gaw, nu wa ni, Karai Kasang a lata la ai amyu ni ngu gaw, Karai Kasang a myit ra hku sa ra. Dai hte maren, Karai Kasang a chyeju mung dai amyu ni a ntsa e anga nga ai, ngu lam re. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hpe chye sai, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, lata la ai amyu ni anhte rai nga saga ai. Dai majaw, anhte a ntsa e Karai Kasang gaw shi lata la sai rai majaw, galoi mung anhte hpe ayu nga ai, anhte hpe chyeju jaw ya nga ngu hpe anhte myit dum nna shi ra hku sa ra ai, shi a lam hpe shadan jahkung ra ngu lam re ai. Bai na, hkawhkam hkinjawng amyu ngu ai. Ya ga shaka dingsa daw kaw yu yu shaloi gaw, Israela amyu masha ni a lam hpe yu dat yu yang, mungkan shinggyim masha ni gaw yubak lu ai, mara galaw chye ai. Dai majaw, Karai Kasang hte ating tawt matut mahkai n mai ai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai, shinggyim masha ni gaw, Israela amyu masha ni gaw n chyoi n pra ai. Kapran gaw hkinjawng ni gaw ndai yubak mara a matu hpyi nem ra ai, Karai Kasang hpe matut mahkai ya ra. Yawng wa mi Karai Kasang hte ating tawt n mai matut mahkai ai, hkinjawng ni matut mahkai ya ra. Rai timung, ya Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa anhte a matu si hkam ai, anhte a matu hkinjawng kaba tai ai, anhte a matu hkungga tai ya sai. Dai majaw, Hkristu a marang e anhte nan hkinjawng tai nna Karai Kasang hte ating tawt matut mahkai mai ai, ngu ai. Hkawhkam hkinjawng amyu ni nanhte tai sai, Karai Kasang hte dai ni anhte ating tawt matut mahkai sa wa mai ai, ngu ai. Dai majaw, Hebre laika daw kaba 4 kaji 16 kaw gaw, Karai Kasang a man e n hkrit ai sha sit shang mai sai, nga na tsun ai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu hkinjawng kaba tai ya ai, Madu Yesu Hkristu anhte a matu wudang ntsa e si hkam ya ai, dai majaw, anhte hkawhkam hkinjawng ni tai wa ai lam re ai. Ya ndai zawn re ahkaw ahkang lu la ai lam mung, Karai Kasang a anhte hpe ninghtoi, mauhpa ninghtoi de woi wa ai wa a magam amu dan hkung na matu re ngu hpe anhte galoi mung myit dum ra nga lam re. Matut nna gaw, chyoi pra ai amyu ni mung rai wa manit dai, chyoi pra ai amyu ni rai wa manit dai, ngu ai. Anhte galoi mung a tsun nga ai, a na nga ai, ndai 1 Korinhtu laika daw kaba 3 kaji 16 hte 17 gaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 3 kaji 16 hte 17 hta tsun ai gaw, anhte gaw da Karai Kasang a nawku htingnu ni re i, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi shanu ni re da. Nawku htingnu, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi i, Karai Kasang chyoi pra ai zawn, nanhte mung chyoi pra mu, ngu ai. Karai Kasang a nawku htingnu chyoi pra ra ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga mu, ngu ai. Chyoi pra ai amyu ni rai sai, ngu ai. N hpru n mai, ashep ashin, matsat shabat rai kaw na, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte ninghtoi de du sai. Ya chyoi pra ai amyu ni nanhte rai sai. Lachyum gaw, nu wa ni chyoi pra ai amyu ni ngu gaw, chyoi pra ai hku nga ra ngu ga ra nga. Sara langai mi tsun ai, ya myit hta mung tsun sai hkinjawng ni ngu, anhte hkalup hpung a makam masham kaw gaw, kamsham sai ni mahkra gaw hkinjawng ni ngu rai nga. Tinang nan ating tawt Karai Kasang hte akyu hpyi lu ai, kamsham sai ni mahkra gaw hkinjawng ni, hkinjawng tai sai ngu ai. Shaloi sara kaba langai mi tsun ai gaw, hkinjawng tai sai ngu gaw re ai da, anhte dai hku kam ai da, rai timung, dai kamsham ai wa hkinjawng hte bung nga kun ngu gaw myit yu ra ai, nga ye. Anhte mahkra gaw hkinjawng tai sai gaw ngu ai, rai timung, anhte wa hkinjawng hte bung nga kun ngu ai. Ya nang gaw chyoi pra ai amyu ni anhte tai sai da, rai timung, anhte chyoi pra nga ga ai kun ngu gaw ndai anhte myit yu shara re ai, i anhte myit yu na n-gun la gaw re. Chyum mungga kaw yu yu yang, nu wa ni ndai Karai Kasang a masha ni gaw, ga shadawn Nazari ngu ai ni gaw, tsa koi ma ai, nga i, Karai Kasang a magam amu galaw na matu, Karai Kasang a man de sit shang na matu, tsabyi n lu ai, tsa n lu ai, tinang hkum hpe tinang shachyoi shapra ai. Dai hte maren, ndai Roma asuya gaw majan gasat na matu, ndai majan gasat na re shaloi, dinghku de ni gaw htingdu de grai kayin yu ai hku rai rai nga, dinghku de ni gaw htau kashu kasha matu mara hpe yu ai. Dai majaw, dinghku n de yang, majan grau awng dang ai. Mahkawn shabrang ni hkum la hkat mu, ngu hku rai nga ye, hkum la hkat mu, hkum ra hkat mu. Htaw sa ra hkat jang e, sumtsaw wa hpe myit dut nna majan gasat bungli n byin ai. Dai majaw, majan nhpam ni htat wa shaloi, mahkawn shabrang ni hpe, la ni hpe num la na ahkang n jaw, gade mung ra hkat yang ra hkat, hkungran na ahkang n jaw. Rai timung, dai aten hta, grai dan na asuya wa dai hku masat da ai, Roma asuya wa dai hku masat da ai rai tim pyi naw, ndai Saint Valentine ngu ai jau wa gaw, grai ra hkat ai ni hpe laku hkungran ya ya re ai da. Kaja ra hkat hkat rai nga yang, me n mai hkungran ai ngu ndai gaw, ai n htuk ai ngu hku rai sa ma, mungga hte n htan shai ai ngu hku re kun gaw n chye ai, laku hkungran ya ya re. Dai hpe e, asuya chye kaw na hpang ai dai Saint Valentine ngu wa hpe sat kabai kau ai. Dai hpe myit dum na matu Valentine Day ချစ်သူများနေ့ galaw re mung nga ma ai yaw, ya February 14 ya shani du na rai timung, Valentine Day ngu ai byin wa gaw, fashion grai law ai i, gara madaw grau teng ai gaw kadai n chye ai i. Tsun mayu gaw, sumtsaw sumra nga na ramma ni num la mat, dinghku de mat rai jang, majan kaw yawng wa na ra ai, ngu ai i, lama mi a matu, ya Karai Kasang a matu, anhte gaw chyoi pra ai amyu ni tai ra nga ai, ngu ai, dai re ai. Nawa ni, anhte yawng kadai mung, kadai tinang hkum tinang, tinang a dum nta tinang myit yu ga le, kalang lang anhte a nta ni gawk ni matsat shabat shanut shanat rai wa jang, n kamsham ai i, nta de pyi n kamsham wa. Ya anhte gaw tinang hkum tinang chyum mungga kaw tsun ai hte maren, Karai Kasang a nawku htingnu kaw ngu, anhte a myit masin hkumhkrang mahkra kaw gaw, matsat shabat shanut shanaw hkrai rai nga yang, Karai Kasang shang n kam na re i, nawku htingnu ma nga tim le, Karai Kasang shang n kam na re i, adun shawng ye kau ra i. Dai majaw, chyoi pra ai amyu ngu ai shaloi, anhte a hta e kap nga ai, n hkru n hkra ai, n hpru n mai ai, matsat shabat re lam ni mahkra hpe anhte gaw tawn kau ra ai, ngu ai i. Ndai ni mahkra hpe kabai kau nna, Karai Kasang myit ra ai i, chyoi pra ai amyu ni ngu ai anhte tai sa wa ra ai, ngu lam re ai. Bai na ya langai mi gaw, Karai Kasang e lahku la ang ai masha ni rai sai da. Anhte Chyum Jawng lung ai shaloi, ndai KBC hpe mara grai shagun ai Chyum Jawng ma pra hta, anhte e, KBC lam mung atsawm n chye le, ya nu wa ni mung kalang lang KBC hpe mara shagun na re ngu na shadu ai. Ndai grai soi grai noi ni gaw grau shagun ai, wenyi n rawng ai ni, sasana n galaw ai ni nga na tsun ai i. Ya anhte Chyum Jawng ma pra hta KBC hpe mara shagun. Lani mi, ndai KBC amu madu, ndai Chyum Jawng de du wa shaloi anhte jawm san ai shi hpe, ndai sara wa gaw anhte jawm san jang gaw n chye htai na jam jau na re ngu shadu u ga rai nga i. Dai majaw jawm san ai. Anhte n ra taw gaw hpa baw rai ta nga yang, hka hku de gaw sasana n galaw ai wa de sasana galaw taw nga dai, n ra hku rai nga i anhte. Hpa majaw, hka hku de anhte camping hkawm, matsan mayan, matsan mayan. Matsan mayan ngu gaw sara n nga le i, sara n nga, hpungtau n nga, hpung salang sha woi, i, grai ayak ahkan, grai matsan dum na zawn re sara rai nga. Dai de gaw sasana n galaw, i, htaw wa de gaw sasana sa galaw, mungkan de pru sa nna sasana galaw ra bai nga, htaw Rakhai de gaw sa galaw, ndai Naga de gaw bai sa galaw, Mawa mung de gaw sa, India de gaw Jinghpaw laika sharin na masha dat ai nga bai tsun, dai hpe kaga de gaw sa, hka hku de n sa ai, ngu hku rai nga i. Dai majaw anhte gaw dai hpe mara kaba hku rim nna, KBC amu madu hpe hkap san ai. Sara kaba, anhte KBC gaw hpa baw byin taw ai i? Hpa majaw hka hku kaw n galaw na wa de sa galaw taw nga ai. Anhte gaw dai san da na ndai sara gaw sumra jam jau sai, htai yak sai, i, shi galaw ging ai n galaw na htai yak sai ngu hku shadu ai. Rai timung, KBC amu madu hpai dan jang, anhte majaw kaya hkrum ai gaw rai nga ye. Shi gaw hpa baw tsun a ta nga yang, ya anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw gaw ginwang ni nga ai ta, ginwang ni a npu gaw buga hpung ni nga ai. Dai ginwang langai hte langai ga shadawn anhte Myitkyina ginwang a npu kaw nga ai buga hpung ni hte seng ai bungli ni gaw ginwang ni galaw ra. Ginwang ni hku na KBC de tang madun hpyi nem jang KBC mai sa wa, KBC hte tat ginlun na mai galaw wa. Ya hka-hku ginwang kaw na buga hpung ni lam gaw hka-hku ginwang hte seng ai hku rai nga. Ating taw KBC gaw hka-hku ginwang kaw na e shing n rai laksan pawngban jahkrup la sha n rai yang gaw, n mai htim sa wa hku rai nga ye. Hpa majaw, anhte hkalup hpung gaw church autonomy ngu ai, nawku hpung ni tinang a ahkaw ahkang hte tinang nga ai, ginwang ni tinang a ahkaw ahkang hte tinang nga ai. Dai majaw, KBC a sasana rapdaw kaw na gaw, yawng pawngban jahkrup na kaga de sasana galaw taw nga. Nang ginwang ni a shingwang kata na gaw, ginwang ni e galaw na lam re ai. Anhte yawng shup rap rai sai. Hpa majaw, KBC gaw htaw shi galaw ang ai bungli galaw taw nga gaw ye. Nang ginwang kata na bungli gaw ginwang ni galaw ang ai rai taw nga ye. Anhte gaw dai ni ma kata chye le i, dai myit ai gaw mara she shawng myit ai. Anhte mungkan shinggyim masha ni gaw dai hku re gaw, nu wa ni, ya madu jan madu wa de myit yu mu, ang ai n ang ai n seng ai i, manang wa kan machyi na nying taw kun n chye, tinang e n yu ra na nying ai shadu re ni rai nga ai. Ya, Karai Kasang e lahku la ang ai masha ni anhte rai sai, da. Dan nga jang gaw, n ang ai ni nga, yaw, n ang ai nga. Karai Kasang e lahku la n ang ai masha ni nga. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang e lahku la ang ai amyu ni, dai ni anhte rai sai, ngu ai. Nu wa ni, dai ni anhte hpe Karai Kasang lahku la nga ai, ngu gaw, anhte tinang hkum tinang atsawm sha myit yu jang, anhte hkawn hkrang nga na re ai. Ya daw kaji 10 kaw gaw hpa baw tsun a ta nga yang, shawng e amyu rai myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai manit dai. Shawng e chyeju hkam la lu manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai. Shawng e gaw Karai Kasang a amyu n re ta, dai mayat tsun sai, anhte nat jaw ai amyu ni re i? Ji nat jaw nna, ji nat pyi naw anhte Wunpawng sha ni jaw gaw, yu yu nat n re i, hpun hkan e kap nga nat hpe n jaw ai. Nyawng ping tsawng nat law hpa law ngu dai ahkyep alep hpe anhte n jaw ai. Sa wa si hpe jaw ai nga. Nat kaw gaw sa wa gaw ja dik re ta. Sa wa ngu gaw lama ma majaw katsing si ai i. Dai hpe jaw ai rai nga i. Moi anhte jaw ai kaji kawa ni dai hku lama ma majaw si ai ni hpe, ja ai ni hpe jaw ai i. Ndai sara kaba langai mi tsun ai, dai majaw Wunpawng myu sha ni gaw sasana sa yang Yesu a lam tsun dan grai loi ta. Yesu mung sa wa si re yaw ngu jang kalang ta kam ai re nga i, wudang ntsa si hkam. Tsun mayu gaw, anhte gaw grai ja ai nat jaw ai ni rai timung, Karai Kasang a amyu ni dai ni anhte tai wa sai, shawng e anhte n re. Nat a amyu hte anhte tai rai timung, ya Karai Kasang a Yesu Hkristu a mungga lu la na anhte Karai Kasang a amyu ni anhte rai sai, ngu lam rai nga ai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu ai amyu ni anhte rai sai. Anhte Karai Kasang a chyeju hpe dai ni anhte hkam la lu ni anhte rai sai, ngu lam re. Ndai lam ni hpe yu dat yu shaloi gaw, anhte shinggyim masha galaw lam a majaw n re sha, Karai Kasang a amyu tai na hkam la lu lam ni, law law anhte kaw nga ai ngu mung anhte myit dum ra nga na lam re. Nu wa ni ndai gaw amyu nga na loi mi tsun mayu ai. Ndai mayat sha tsun ai Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang e lata la ai amyu ngu ai. Lata la sai re majaw, ndai ni gaw Karai Kasang myit ra hku sa. Karai Kasang mung ndai ni lam chyu chyu galaw re. I, Chyum laika gaw yu yu ga yaw. Makau gaw kaga amyu ni grai nga gaw, i, Yuda, Egutu ni nga ai, i, Hittite law, Jebusite law, kaga Palestine, Philisti grai law hkra nga. I, Moba law hpa nya grai nga le. Rai timung, Karai Kasang dai ni lam langai mung n galaw ai. Ndai shi lata la ai Israela amyu ni lam sha galaw ai ye. Ndai gaw lata la ai amyu ngu, Karai Kasang a amyu tai sai ngu ai lachyum rai nga. Dai ni anhte Karai Kasang a amyu ngu hta, anhte gaw Kachin ngu ai, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni tai. Nkau mi gaw nu wa ni tinang a amyu hpe loi loi sadi run mayu ni nga ai ye. Hpyen wa maga de tsap, hpyen wa masha tai. Ndai 1901 kaw na majan byin wa shaloi gaw, Sadung lam de gaw mani hpa byin ai nga i. Htaw Namsan kaw mung byin ai da. Anhte gaw kalang lang, ndai hpyen wa maga de tsap jang lawt na shadu ai. Rai timung, Kachin re ai majaw n lawt mai hku rai nga. Myen hpyen ni lam kaw hkap jep ai da. Ba lu myu le, Jinghpaw twa, Kachin soi me maloi mu, ngu hku rai nga ye. Ba lu myu le, Lachik twa, Kachin soi me maloi mu. Anhte amyu ni hpa re, kadai re pyi n chye rai timung, dai Kachin ngu jang hkrup na, ngu hku rai nga ye. Hpa mara lu n lu n sen ai, Kachin na hte gaw yaw na, ngu ai ye. Namsan kaw, majan nan byin wa shaloi, samla wa hkauna sa kawan ai samla wa grap ai hku rai nga, ba lu myu le Shan, taw de ra gaw Kachin soi me maloi u, ngu hku rai nga i. Amyu tai ai ngu nu wa ni, amyu langai mi tai ai ngu gaw, dai gaiwang a jam jau ai lam, pyaw hpa lam, ngwi pyaw lam ni mahkra, mahkra, mahkra hkam sha ra gaw re i. Tinang hkrai sha, Kachin rai na me, ngai nawng maga de nga mat na, lawt na mung hkum shadu. Ya dai ni anhte Japan kaw mi du nga timung, htaw buga de jam jau hkrum ai nga jang, anhte n lawt ai i, anhte myit dun ai, myit dun ra, myit n dun na gaw n mai hku rai nga. Ya hte a, anhte kanu wa sara tau hkawng tsun nga, ngai mung rap ram na ra. Anhte Japan ga kaw nga ai ni mung, i, nang kaw mung, amyu sha lam grai shakut nkau mi gaw, lai wa sai ten hta visa yak ai ni mung, majan byin jang gaw visa mung grau lu lu wa nga ai i. Htaw de jam jau ai hte, nang de akyu hkam sha ai hte, nang kaw na htaw de a matu shakut ra, ndai gaw, kaning ngu na ta? Anhte shada da Kachin ngu amyu ni gaw, koi yen n lu ai i, gaiwang kata, wuhpawng langai kaw na sha ni re ai, gara kaw mi du tim, maren re ai, ngu ai, lachyum rai nga. Ya Karai Kasang a amyu ni ngu ai, Karai Kasang gaw shi a amyu ni tai sai anhte hpe, e, anhte a lam shi galaw na re ai, ngu. E, anhte nang kaw na n lawt mai, e, Satan wa amyu sha n tai mat ting sa, hpre mat yang chyawm gaw n chye tsun ai, e. Israela amyu a matu Karai Kasang galaw zawn, anhte a matu mung Karai Kasang galoi mung galaw na re ai. Dai majaw, chyeju hkam la amyu ni gaw nanhte tai sai, ngu. Nu wa ni ya tsun ai lam ni mahkra gaw hpa baw rai ta nga yang, anhte hpe e, mauhpa ninghtoi de woi wa ai wa magam amu shadawng na matu re ai, ngu i, shabrawng na matu re. Ya, ginchyum hku na tsun wa ga nga yang gaw, anhte Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng buga hkalup hpung kaw nna Karai Kasang a magam bungli shabrawng ra hku rai nga. Anhte nang kaw ndai zawn rai na, sa nga, sa pra, sa de ai, galu kaba ai, wa ai, yak ai lam ni nga tim galu kaba wa ndai gaw, Karai Kasang a magam bungli hpe shabrawng na matu re. Ya, lai wa sai, 21 ya shani kaw na February praw 3, January 21 kaw na February praw 3 du hkra KBC mung madu anhte kaw sa du ai. Ndai lam hte seng na dai ni chyi mi tsun mayu i. KBC amu madu gaw, Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng buga hkalup hpung TKBC hpe, ndai shakawn da sai re yaw, anhte na ni mung na sai i. Atsawm sha shakawn ga tsun sai. Hpa baw ta ngu yang, OKBC masing hpang wa gaw TKBC a majaw rai sai, nga i, TKBC nawku hpung ngu ai ndai Japan kaw KBC nawku hpung byin wa majaw re ai, nga na KBC amu madu tsun lai wa sai. Lai wa sai ten hta anhte TKBC ngu nna nnan paw pru wa shaloi, grai yak lai wa sai, ndai anhte kanu kawa ni yawng dum ai, KBC rapdaw kaw mung OKBC masing ngu ai n nga shi. Dai majaw, anhte KBC a policy gaw, masing masa gaw, sa nga ai lam gaw, KBC dai ngut ai hpang ginwang, ginwang a npu gaw buga hpung ni nga ai. Buga gara, buga hpung mung KBC ginjaw de n mai sa matut ai. KBC ginjaw mung n mai hkap la. Ya nung Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng buga hkalup hpung ngu ai pru wa. Paw pru wa rai timung, KBC ginjaw hte matut mahkai na yak ai policy n nga majaw, Waimaw ginwang hte matut ai. Waimaw ginwang hte matut ai mung KBC sha rai nga i. Rai timung, ginwang a npu hku na anhte sa lai wa sai. Dai hpang e, ginwang gaw, Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng buga hkalup hpung hpe ginwang kata na buga langai zawn lanu lahku lai wa sai i. Ya, OKBC masing ngu ai ndai gaw, maigan de du nga ai, KBC ginjaw hte matut mahkai wa nawku hpung ni hpe, anhte a KBC hpung masha ni hpe zinlung na matu masing kaba ndai pru wa shaloi, Waimaw ginwang gaw, ya du na March shata gaw, TKBC hpe tingben shapraw na rai sai, OKBC masing de sa wa manu, ya, Anhte ndai kaw na, anhte kanu kawa hpung up sara wa, hpungtau bawk di ni, salang chyang sau ni gaw dai kaw wa nna, anhte yawng a malai chyeju wa la na rai sai. Waimaw ginwang gaw, shi a zuphpawng kaba kaw nna, kai TKBC gaw, OKBC a masing kata kaw KBC hte matut mahkai na sa wa na rai sai, i. Rai u nu ga law, ngu na chyeju jaw dat sa na, chyeju jaw dat sa na. Ya, anhte hkalup hpung a matu gaw, nu wa ni e, shawa saw tsa e shaman ai ngu gaw htum sai, e, shawa e shaman ai gaw chyeju hpring dik ai rai sai. Myen mung English chyum jawng na Doctor Simon Pau Hkang e tsun ai gaw, hkalup hpung a matu gaw da, shawa tsun ai gaw garai tsun ai re da. Anhte hkalup hpung gaw, e, shawa tsun ai gaw garai tsun ai re. Shawa e myit hkrum ai, shawa e tsun ai dai hku na anhte gaw shawa kaw ahkaw ahkang nga hku na sa wa ai. Ya Waimaw ginwang shawa daw tsa kaw na, anhte Tu Chyu Jinghpaw Wang buga hkalup hpung hpe chyeju jaw dat sa na re, chyeju jaw dat sa na re. Nu wa ni tsun mayu gaw, OKBC ngu kaw shang lawm nna, KBC a nawku hpung langai mi hku na anhte gaw chyeju hpring ai hte ya anhte sa wa nga sai. Anhte ndai gaw KBC nawku hpung ngu ai gawde wa majaw, mungkan shara shagup de du nga KBC hpung masha ni mung, KBC nawku hpung ngu ai gawde sa wa ra sai i. KBC mung ndai ni mahkra hpe zinlum ra sai. Anhte a kaji kawa makam masham labau hkringhtawng hku sa wa ra sai, ngu hku na OKBC masing gaw dai ni n-gun ja ai i, byin pru wa lam rai sai. Dai majaw, KBC amu madu gaw, Tu Chyu Jinghpaw Wunpawng buga hkalup hpung ni hpe, nanhte nnan hpang ai rai sai, nga na i, sa shakawn da sai, nu wa ni dan nga jang, anhte kaw lat mai sharawt ai le. Hpa majaw ta nga yang, lai wa sai ten hta yak ai nga timung, ya anhte chyeju lam kaw hkawm nga re, ngu gaw, dai ni anhte dum ra sai i, dum ra sai. Karai Kasang n lawm yang, ndai hku n byin wa mai i. Rai timung, ya anhte a majaw ngu ga, anhte a majaw, mungkan ting kaw KBC nawku hpung ni galu kaba wa nga i, paw pru wa sai. Anhte hpang dat ai rai nga i. KBC mung, maigan de du nga ni hpe zinlum la ra sai, hpang hkrat wa sai ngu hpe dum mat ai gaw, anhte majaw rai sai i. Dai majaw, KBC amu madu gaw ndai lam tsun da sai i. Nu wa ni, anhte Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung dat lu saga ai ngu hpe myit dum na matu tsun nga yaw i, myit dum na matu re ai. Bai na, anhte KBC gaw hkalup hpung rai nga hte maren, ya mungkan shara shagup de nga nga ai KBC nawku hpung ni hpe e, KBC amu madu gaw du kawa nna, hkalup ginjaw ni hte e matut mahkai mahkri jashawn ai lam galaw ai. Anhte TKBC mung, JBU, Japan Baptist Union hte e, ndai gindun ai hku na i, matut mahkai sa wa lu na matu, KBC amu madu hku na, woi awn jasat na galaw sai. Ndai kata lam gaw anhte shana lai wa sai i, buga amu madu wa mung shana lai wa sai, anhte yawng mung chye chyalu re ai. Dai hte maren, KBC amu madu ndai kaw du shaloi shi galaw lam mung, grai law hkra, sasana bungli galaw la lu sai majaw mung, grai, nu wa ni hpe mung grai chyeju dum ai lam mung shi tsun lai wa sai. Ga shadawn, Myen mung hpe ja gumhpraw grai karum nga ai Nippon Foundation a director wa hte shi hkrum nu ai i, hpyen yen ni a lam, ya na kan ni pat jasan magam bungli lam ni hte seng ai lam, dai gaw matut mahkai na magam bungli galaw sa wa na lam ni jahta masai. Bai na, anhte kaw nga nga ai tinang a kanu kawa dum nta hpe madi shadaw mayu ai, hpaji sharin la mayu ai shayi numsha ni a matu nga na, asak kaba sai ni hpe gawn lajang ai, ndai lam, dai lam, dai hpaji ni hpe sharin la lu na matu, laning mi marai 12 hkawng ndai Japan de sa na matu mung, amu madu gaw dai lam mung jahkrup da lu ai, anhte jahkrup da lu lam ni nga sai. Dai majaw, ra ai magam bungli lam ni mung KBC amu madu gaw ram ram galaw da lu sai, ngu lam mung, anhte mu lu nga re i. Ndai lam ni mahkra gaw hpa baw ta nga yang, dai ni anhte TKBC ngu ai, ndai Japan kaw nga taw nga lu ai majaw, i, nga nga majaw, galaw lu lam ni mung rai nga sai. Tsun mayu gaw, nu wa ni, dai ni anhte TKBC ngu gaw, Karai Kasang a chyeju lam yan kaw anhte sa nga ni re, ngu hpe myit dum na matu re. Dai zawn re sa nga ai ni, chyeju hkam la ai ni re majaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte shadan ra, shabrawng ra hku rai nga. Dai ni anhte a ginjaw ngu KBC a lam hpe anhte shabrawng ra ai. Anhte hpe masha ni yu nna, KBC a nawku hpung e Karai Kasang hpe kamsham ai ni ndai ni gaw, ndan rai nga ma ai, ngu ai, shadan shaleng lu ai ni, anhte tai ra ai ngu lam re ai. Anhte a hkalup a labau hkringhtawng kaw ngang ngang kang kang ading sha sa wa lu ai ni, dai ni anhte rai ra ai ngu lam re ai. Dai n rai jang, ndai TKBC ni gaw, mying gaw KBC htaw, nawku gaw kaga hte she bung nga ma ai, ngu hkawn jaw na hku rai nga i? Anhte a KBC a labau hkringhtawng, KBC a sa wa nga ai, i, makam masham lam yan, KBC a hkan nang hkan sa ai, i, chyin tung mu, hkan sa ra lam ni hte maren, dai ni anhte ngang ngang kang kang sa wa ra ai, ngu lam re i? Ndai gaw, anhte a galaw lai wa sai lam ni hta lakam nna, dai ni anhte matut nna, ngang ngang kang kang tsap sa wa ra lam re. Dai majaw, nu wa ni, ya, ndai, anhte, myit sha anhte jawm tsun lai wa sai, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 9 hte 10 gaw e, nanhte chyawm gaw nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga. Lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Ndai gaw myit grai tsun sai i, lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni chyoi pra ai ni Karai Kasang a lahku la ang ai amyu ni anhte rai sai. Anhte bai galaw ra na, anhte hkawm sa ra na gaw, anhte hpe e mauhpa nhtoi de woi wa ai wa magam bungli hpe shadan jahkung ai i. Dai ni anhte a ginjaw i, anhte a makam hkridun rai nga KBC a lam hpe shadan jahkung na lam, KBC a woi sa wa nga lam hta ngang ngang kang kang anhte n yit n hprai sha sa wa ra na lam gaw, dai ni anhte a lit rai sai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai. Dai ni anhte shawa daw tsa shaman ya ai chyeju ga hpe hkam la ai ni, Karai Kasang e lata la, Karai Kasang a lam hta ngang ngang kang kang re ni i, anhte rai nga sai re majaw, anhte nan mung Karai Kasang a amyu ni re ai, i, Karai Kasang lata la sai ni re ngu hpe myit dum nna, Karai Kasang myit ra ai hku anhte sa wa lu ra nga ai re. Shaloi gaw Karai Kasang a magam hpe shabrawng dat lu ai ni, i, တိုကျို ကျိန်ဖော်အောင်ပေါင်း ဘူကာ ခလုတ်ဖုံ ngu ai, တိုကျို ကျိန်ဖော်အောင်ပေါင်း ဘူကာ ခလုတ်ဖုံ gaw shang lawm nga ai hpung masha ni ngu ai gaw, Karai Kasang a magam hpe shabrawng ai chyeju hkam la ai ni re ai, ngu hpe grau nna shadan jahkung lu na rai nga ga ai.